Atu lidera Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ne'e, tenke ema ne'ebé iha kapasidade, la'ós haree ba kór partidu. Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Farol, Dili, kinta-feira, loron 25 fulan Janeiru tinan ne'e. Nia hato'o kestaun hirak ne'e liga ho desizaun governu liuhusi Konsellu Ministru, hili Rogério Lobato lidera RAEOA, sai hanesan prezidente partidu polítika, mak jestaun Oekusi sei la di'ak nafatin. Nia ta'uk mak Rogério bá repete fila fali saida mak uluk lideransa sira seluk halo tiha ona, tanba agora líder sira seidauk maduru iha polítiku no la haree ba kapasidade. Be kapasidade oinsá atu halo jestaun ba iha RAEOA ninian, ne'e depende mós ba ninia pensamentu polítiku ida agora. Se bá hanesan reprezenta partidu ruma, ha'u hanoin jestaun ba Oekusi sei la di'ak nafatin. Hanesan mós lideransa sira seluk. Hanesan uluk Doutór Mari bá, lori de'it maka membru Fretilin sira bá, atu halo projetu sira mós husi be Fretilin ninian mak bá. I ha'u ta'uk maka agora katuas Rogério bá, atu repete fila fali tan saida maka sira seluk halo. Tanba ita agora ne'e, ita seidauk maduru iha polítika, hotu-hotu kedas. Ita hotu iha seidauk maduru polítika, atu halo jestaun ba iha RAEOA. Ne'e presiza indivíduu ida ne'ebé maka iha duni hanoin di'ak, oinsá maka atu lori RAEOA ba sai mós poténsia ekonómika, ba iha rendimentu ka income estadu ninian. Ne'ebé ha'u hanoin partidu ne'ebé mak nomeia nia, hanesan PD ho CNRT, labele domina fali, ka sira mak labele foti fali desizaun. Husi katuas Rogério mak halo, nia presiza ema indivíduu ne'ebé maka iha duni kapasidade para atu bele apoiu tékniku ba nia, hodi halo jestaun ida-ne'e. Kuandu ba iha ne'ebá para sai hanesan kortina de'it, ha'u hanoin di'ak liu lalika. Tanba Oekusi ita gasta osan lubuk ona, maibé ninia vantajen ekonómika ne'e to'o agora ita la hetan. Tuir nia, atu halo jestaun ba RAEOA, presiza indivíduu ne'ebé iha duni lisaun di'ak, oinsá mak bele lori RAEOA ba poténsia ekonómika ba iha rendimentu estadu nian. Se atu sai kortina de'it, di'ak liu labele bá lidera RAEOA, tanba Oekusi hasai osan barak ona, maibé vantajen ekonómiku to'o agora la iha rezultadu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.